Our next speaker today is Dr. Krastu Banev. Meie tänane järgmine kõneleja on Dr. Krastu Banev. Ta on teoloogia abiprofessor Durhami ülikoolis Ühendkuningriigis ning ta tegeleb erinevate teemadega teoloogia vallas. Ta on uurinud muu hulgas Balkani sõdade mõju ja selle mingis mõttes seost religiooniga, muu hulgas ka esimese maailmasõja ja selle järelmite mõju religiooniga. Ta on uurinud ka askeetliku kirjandust ning täna räägib meil askeetliku kirjanduse olulisusest hariduses Aatose Püha Silvani näitel. Palun. Can you hear me? Okay, it's working, the magic. Kas te kuulete mind? No nii, tundub, et toimib, nagu võluväel. Suur aitäh, mul on väga hea meel olla täna siin teiega. Tõesti on väga hea meel siin olla tänu Jumalale. The grace of God does not take away freedom. This is a quotation from Jumala arm ei võta vabadust. Tegu on sitaadiga Püha Siruani kirjutistest Haataselt. Täna räägin ma sellest, kui olulised on askeetliku kirjanduse mõjud haridusele, näiteks Püha Siruani kirjandus. Ja alustan tegelikult ühe looga. Räägin teile lastest ja poliitikast ja alustame probleemi sõnastamisest. Alustuseks tahaksin teile rääkida oma esimesest kogemusest sellises koolikontekstis esinemisest. Mõni aasta tagasi käisin ma ühte väga erilist küla Rumeenias. Ja miks see koht oli nii eriline, oli see, et seal elas sadu lapsi ja nad olid orvud. Paljud neist olid elus tänu sellele, et nende ema ei olnud aborti teinud. Selle orvude kodu oli, või see rajati aastal 1989 kohe pärast kommunismi kokku kukkumist ning selle lõi Nikolai Tanase, üks õigeusu preester, kes siis koos oma naise Mariaga võtsid juba haiglast äsja vastsündinud lapsed oma rüppe, oma koju. Ja ma sattusin sellesse külasse samal ajal, kui ühe Bukaresti ehk Rumeenia pealinna parima kooli õpilasedki. Ja ma nägin selle kahe laste rühma vahel väga suuri erinevusi. Keskkooli õpilased olid vägagi enesekindlad, jutukad, paljud neist rääkisid suurepärast inglise keelt. Meil oli väga palju küsimusi ka Ühendkuningriigi haridussüsteemi kohta, kuidas minna ülikooli Ühendkuningriiki, kas on ehk mingeid stipendiume, mille abil saaks katta kulusid ja nii edasi. Aga teisalt orbude kodu lapsed soovisid midagi hoopis muud. Ma veetsin väga palju oma ajast just nendega selles nii-öelda Casa Americanas, mis oli väga suur hoone, mis oli ehitatud tänu annetustele, mis oli saadud Ameerika heategijatelt. Seal elas 13 tüdrukut, vanuse vahemikus 2-17. Ainult üks neist rääkis inglise keelt ning tänu temale saimegi üldse oma vahel seal suhelda. Seal ei esitatud mulle küsimusi õppimise kohta Inglismaal. Sealsed lapsed vajasid midagi hoopis teissugust, midagi põhilisemat. Nad tahtsid kellegagi mängida. Seda ütles mulle minu võõrustaja. Ma veetsin seal ainult ühe päeva ja niimoodi ma siis veetsingi selle ühe päeva lehitsedes pildiraamatuid nende lastega, joostes nendega ümber, hoidsin kahel lapsel käest kinni, kui nad näitasid mulle aias neid loomi, kes seal olid, kassid, koerad, haned. See on üks minu kõige armsamaid mälestusi.
obvious and quite to be expected differences between the two. Aga hoolimata sellest vägagi suurest erinevusest nende kahe rühma vahel, mis on võib-olla mõistetavad, oli seal siiski üks vägagi ilmne sarnasus ka, mida ma märkasin mõnede suuremate laste märkustest, kui nad rääkisid mulle elust praeguses Rumeenias. Mitte keegi neist ei usaldanud oma riigi poliitilist juhtkonda. Mitte keegi neist ei suutnud ettegi kujutada mõtet, et neist endist võiks saada poliitik. Ja kui ma siis küsisin, et miks see nii võiks olla, siis nad raputasid ainult pead, selleks, et näidata, kuidas poliitiline karjäär on nende jaoks tõeliselt vastumeelne. Samas nad ei osanud mingeid konkreetseid põhjuseid välja tuua, miks nad ei taha poliitikuks saada. Selge oli see, et ne kahe rühmas seesmiselt oli väga tihe läbikäimine ning nad mõlemad soovisid liikuda edasi hea poole sellises vanas filosoofilises mõistes. Nad olid just kui üks tihedalt seotud õpikeskkond ja seega selline poliitikale selja pööramine oli veelgi kummalisem, see oli just kui religioosne kogemus. Ja mida ma märkasin, oli siis see, et spontaanselt need lapsed andsid mingi väärtushinnangu. Kõik need lapsed olid samal seisukohal selles osas, kuhu tõmmata moraalne piir hea ja halva vahel. Ja kõik neist samaaegselt otsustasid, et nemad peavad olema vastu sellele kurjale, mida nemad tajusid poliitikas. See emotsionaalne laeng, mis seda tundmust iseloomustas, seda tundmust oma juhtkonna vastu, oli just kui meeleheite tundmus. Meeleheide on lootuse vastand ja siit ma jõuangi meie tänase konverentsi teema juurde. Täna oleme kogunenud siia selleks, et rääkida lootuse teemadel hariduse vallas. Ja ma lisaksin neile kahele märksõnale veel kolmandagi. Poliitiline juhtimine. Seos nende kolme märksõna vahel, haridus, lootus ja juhtimine, ei ole midagi uut. Sellest on juba antiikajal kirjutanud Platon või ka Cicero. Ja tuginedes nendele vanadele filosoofilistele ja retoorilistele kirjutistele, arendasid Johannes Chrysostomus või Augustinus, kristlikud mõtlejad oma arusaamad sellest, kuidas haridussüsteem tulevasi juhte kujundab. Töötoas saame pikemalt arutada ka protsessi teemadel, mille kaudu klassikaliste kirjanike haridusalased teooriad kandusid edasi ja muutusid varakristluse ajal ning mida meil on sellest tänapäeval õppida. Aga vaatame edasi. Vaateldes nüüd minu kogemust seal orbude kodus, küsisin endalt mõned küsimused. Ma ei saanud neid punkte tollal oma Rumeenia võõrustajatega arutada, kui tahaksin neid teiega täna veidi lähemalt käsitleda. Ja rühmitaksin neid kahte rühma, probleemid ja lahendused. Ning need tekitavadki sellise tänase ettekande struktuuri. Kõigepealt probleemid. Rumeenia laste selline kriitiline seisukoht langeb tegelikult klassikalise Kreeka-Rooma traditsiooniga ühte, mis kus eeldati, et ideaalne liider peab olema esiteks hea inimene ning alles seejärel hea kõneleja. Ladina keeles on see vir bonus ditsendi peritus. Headus enne pädevust. Meie tänapäevases ühiskonnas on aga selles punktis teatav ebaselgus. Mis on selle peamised põhjused? Mis on selle probleemi põhjused? Ning kas on üldse võimalik, et kaasaegne hariduslik projekt taas ühendaks isikliku terviklikkuse ja poliitilise juhtimise viisil, mis kattuks selle vana iidse ideaaliga? Tahaksingi seda käsitleda. Ning oma ettekande teises osas
räägiksin lahendustest. Meie kohtumine toimub Püha Johannese kooli egiidi all. Ning sarnaselt Rumeenia orbude kodule on see kool ka ilmselgelt õigeusklike juurtega. Me võime ka küsida, et kuidas näeks välja sellise rekonstruktsiooni õigeusu versioon. Ja kui siin oleks olulise tähtsusega õigeusu eetus, siis kuidas me selle määratleksime? Ning selle teise osa käigus vaatlen ka Püha Siluani kirjutisi. Kuid kõigepealt vaatleme nartsismi teemat. Nartsismi probleem maailmas. Professor Papadopoulos lõpetas oma ettekande soovitusega väljuda oma kitsast nartsistlikust perspektiivist. Et lähen sellest punktist edasi. Nartsitsism kui probleem. Rumeenias käisin ma aastal 2014. Kaks aastat pärast seda, kui Saksa psühhoanalüütik Hans-Joachim Maas oli avaldanud oma töö nimega Nartsistlik ühiskond. Saksa keelest Nartsistlik Gesellschaft avaldatud Münchenis aastal 2012. Ma mainin teda, kuna tema vaatenurgad on aidanud mul väga palju lahti mõtestada seost isikliku terviklikkuse ja juhtimise vahel. Maas oli töötanud kliinilise psühholoogiinal kõigepealt kommunismi ajal, kõigepealt Saksa demokraatlikus vabariigis ning seejärel ühendatud Saksamaa. Tema jaoks oli soov saada rohkem teenuseid ja hüvesid, mis on peamine konsumerismi selline jõud, on rohkem kui lihtsalt ahnuse manifestatsioon. Ta ütleb, et meie ühiskond tervikuna kannatab nartsistliku psühholoogilise käitumishäire all. Ning Maas määrates nartsismi viitega iidsele kreeka müüdile, kus oli noor nartsissus, kes armus oma enda peegelpilti. Selline olek võib eksisteerida ka sellise terve versioonina, kui ka ebaterve versioonina. Terve nartsist on inimene, kellel on selline tervislik enesearmastus, kelle identiteet on kindel ning kes suudab seetõttu ka teisi armastada nii nagu ise ennast. Maas määratles seda tüüpi armastuse kui võime olla inimese kõrval selle täies tähenduses ning lastes teisel inimesel olla vaba, teda ka mõista ning aksepteerida teda nii, nagu ta tõesti on. Täpselt sellisena, nagu ta on, mitte sellisena, nagu ta peaks olema. Tsitaadi lõpp. Ning spektri teises küljes on halb nartsissist, kes siis tahab olla armastatud iga hinnaga. Selle tulemuseks on hüperaktiivsus. Pidev enese kaitse, et kompenseerida ebapiisavat ema armastust ja ka teise vanema armastust. Inimesed, kes selle häireal kannatavad, elavad teatavas vääras lootuses. Nad loodavad kompenseerida oma hinges olevat tühimikku läbi väliste hüvede või võimu või teiste inimeste üle oleva võimu abil. Tahaksin siin viidata ühele filmile Despicable Me, ehk eesti keeles Mina supervaras. See on üks minu lemmik filme ning mul on ka üks kaksikvend, kellele see meeldib. Ning nagu te teate, siis Felonius Crew, kes on selle filmi põhikangelane, tahab isegi kuud varastada selleks, et oma ema tunnustust pälvida. Nii et see on film, mis on üles ehitatud nartsismile.
üks ilmselgemaid näiteid nartsismi kohta on juhtiv poliitikute näide. Seda siis Maasi sõnul. Ka näiteks meelelahutus, maailma tähed, ettevõtete juhid, poliitikud ning Saksa, lähi-Saksa ajalugu pakkus Maasile ka sellised säravaid näiteid ebatervest nartsismist. Näiteks viimane üks Saksa erakonna juht Erich Honecker või Saksa endine kantsler Helmut Kohl. Maasi arvates oli Helmut Kohl super nartsist, kes pani asetas oma karjääri kõigest kõrgemale ning see viis lõpuks tema abikaasa enesetapuni. Siis nartsismi probleem. Kuid probleemi määratlemine on juba pool võitu. Maasi arvates võib olla lahenduseks teatav sisemise mina revolutsioon. Tema loosung oli, et nartsismil ei peaks last võimaldatama võimule saamist. See ei tähendanud seda, et juhtimine isenesest peaks ära kaotatama, vaid et juhtimist peaks seest poolt muutma. Et juhid peaksid muutuma ja juhtidel ei tohiks olla seda ebatervet nartsismi. Ning loodetud tulemus oleks see, et ainult head nartsistid saaksid juhtideks. Ning seda sorti muutus oleks võrreldav näiteks Berliini müüri langemisega aastal 89. Ning ainult pärast seda, kui poliitiline diktatuur on kaotatud, saab olla tõeline demokraatia valitsev. Nii et sisemine vabadus võib olla ainult inimesel, kes on vaba ebatervest nartsismist. Kuid ma oleksin võinud nende Rumeenia lastega veel teisi teemasid tõstatada. Esiteks näiteks metodoloogia, nimelt kuidas me saame erinevaid teadmisi ja kogemusi, oskusi. Siin oleksin ma võinud ka võrrelda näiteks nende otsust keelduda poliitilisest karjäärist ka traditsioonilise kristliku keeldumisega abordist. Ma mainin seda seetõttu, et minu Rumeenia vestluskaaslaste jaoks oli nende keeldumine poliitikute elust sarnane, kui näiteks varases kristluses keelduti abordist. Näiteks apostlite tegude raamatus on näiteks öeldud, sa ei tohi tappa, vanast testamendist siis, ära tappa last abordivahenditega ega löö vastsündinud maha. Orbude kodu, kus ma nende lastega kohtusin, on registreeritud valitsusvälise organisatsiooniga nimega assotsiatsioon Pro Vita kõigile, ehk elu poolt kõigile. Ning selle heategevuslik tegevus on võimalik tänu erinevatele elupooldavate grupeeringute toetusele ja eri kirikute toetusele. Kuid selles kontekstis, arvestades ka, et õpilased olid õigeusu taustaga, oleks minu selliste punktide neile esitlemine olnud lihtsalt selline autoriteerne ütlus. Pigem tuleks seda teistmoodi teha. Ma kujutasin ette, et nad võrdlevad, et abort on sama kui patt, poliitikud sama kui nartsism. Võimalike lahenduste otsimine sellele probleemile. Nartsismi probleem. Ning kas tuleks näiteks õpetada kristlikus kontekstis, et abort on patt? Nüüd tahaksin rääkida Püha Siluani ütlustest, näiteks sellest, et ta ütleb, et Jumala arm ei võta meilt vabadust.
püha silu on siis. Ma tahaksin teha väikse kokkuvõtte õigeusu eetosest, mille ma määratleksin kui lootusega elamise. Ning tahaksin vaadelda, kuidas Siloan näeb, et Jumal on kui õpetaja, kes kunagi meilt meie vabadust ei võta ega rikku. Seda võib nimetada ka tagurpidi hierarhiaks. Jumal on õpetaja, kes ei riku meie vabaduse õigust. Ning see oleks teoreetiline baas, mille najalt saaksime võidelda nartsismi vastu. Ning Siloani jaoks oli lootus väga oluline osa elust. Mitte lihtsalt üks peatükk raamatust. Lootus on ka kui tõe kriteerium. Lootusrikkaks jäämine ei tähenda aga, et me suleme silmad eneses oleva valule või maailmas olevale valule. Et me ei heida meelt. Kuid ning Siloani kirjutistes on räägitud ka lootusest seoses ignorantsete inimestega ning et kõik maailma inimesed võiksid olla kursis Jumala tegudega. Ja tegelikult on väga oluline ka see, et me peame meeles pidama seda, mida Siloan on veel öelnud, et me ei tohi ikkagi aususest kõrvale jääda. Me peame kogu aeg olema ausad ning väga oluline on see, et Jumal on meie aus õpetaja, kes teab, et me oleme küll piiratud, aga ta annab meile lootust. Lootma peab ka pühasse vaimu. Püha vaim on ainus, kes suudab meid õpetada sel viisil, nagu me on see meie jaoks oluline. Ja tegelikult nüüd peame natukene mõtlema ühele paradoksile, mis püha Siloani mõtetes on. Õigeusu kirik kinnitab nii oma dogmades kui ka palvetes, et püha vaim on kõikjal. Ta on igal pool kohal. Ja seega mõistetakse püha vaimu kui Jumala eest tegutsejat, kes on kohal nii isas kui pojas. Ning püha vaimu on kirjeldatud eri viisil. Ta on kui tuli, ta on kui tuul, vesi, mis kõik jätkevad endas vabadust. Aga mis puudutab püha Siloani, siis tegelikult tema arvates see, kust meie vabadus algab, sealt edasi enam püha vaim ei toimi. Sellepärast, et õpetaja autoriteet ei lähe kaugemale kui õpilase vabadus valida, millist õpetust järgida. Jumal andis inimkonnale valikuvabaduse ning Jumal kui õpetaja õpetab iga uut põlvkonda, tehes seda sama, ta ei sunni meid. Ta jätab meile isiklikuks vabaduseks ruumi. Nagu püha Siloan ütles, ei võta Jumal arm vabadust. Ja selles mõttes on Jumal kohal hoolimata sellest, kas me teda armastame või tunnustame. Jumal ei ole ülim enese imetleja. Ta on looja ja ka õpetaja. Ja need mõlemad põhinevad vabadusel. Ehk et ta võimaldab meil teha seda, mida me soovime. Ja ta annab meile selleks vabaduse. Ta on meie õpetaja. Nagu ka Kristus piiras ennast enda soovil. Ta nõustus surmaga. See, kuidas Jumal käitub õpetajana Siloani kohaselt, eeldab meilt järele mõtlemist. Selline õpetaja-õpilase suhe ei eelda mingit jõukasutust Jumala poolt. Tegu on nii-öelda vaba õpetamise korraldusega, milles sisaldub kõige olulisem õpetus, ehk siis armastus oma vaenlase vastu. Me elame ajal, kus vähemalt kõigis arenenud maailma riikides peavad nii-öelda kooliajalised lapsed koolis käima. Aga nende vabadus sel viisil piirates ei ole haridus enam
valikuvabadus, vaid fakt. Aga püha Siloani visiooni kohaselt ei sunni Jumal kedagi millekski. Selles seisnebki see paradoks. Ehk et me elame enese imetlusest küllastunud maailmas, kus Jumalat justkui ei olekski. Ja mis puudutab Siloani visiooni ja kuidas see aitab meid meie haridusmaastikul, võiks öelda järgnevalt. Siloani sõnul piirab Jumal enda vabadust ja õpetab see läbi meile armastust ja vabadust. Ja see peaks esitama väljakutse meile kõigile. Me peame vahest tunnistama, et me ei suuda kunagi taolist vabadust oma koolides või ka ühiskonnas sisse seada. Ma tean, et Tolstoi üritas seda Venemaal teha. Jah, see on tõsi, aga on siiski üks koht, mitte mingi institutsioon, kus me saame kõigil võimaldada sellel vabadusel valitseda, see on meie endi sees, meie südames ja meeltes. Seal on meil endil võimalik vanemate, õpetajatele seda vabadust tunda ja niimoodi me muutume vabaks. Loomulikult on see raske ülesanne, kuid me kõik, vanemad ja õpetajad, peame olema valmis selle käsile võtmiseks. Muidu ei ole meil, ei saa me käituda ikkagi vabalt. Nii et kinnitaksin siin Kreeka ortodoksi teoloogi ja psühhoterapeuti Fermose ütlust, et sisemist vabadust võib määratleda kui psühhoteraapia ning ka õigeusu vaimuliku juhtnööride ühist eesmärki. Nii et selles loengus ma tahtsin need kaks perspektiivi kombineerida. Hans-Joachim Maasi jaoks on meil lootus tuleviku osas, et me hakkame siiralt tulevasi põlvkondi harima, et nad märkaksid ning väldiksid natsismi ohtlike külge. Hariduskontekstis, kus õigeusu kiriku õpetamistest juhindutakse, võib teha edasis tööd selle teoloogilise ja eetilise motivatsiooni kallal. Püha Siloani nägemuse järgi võib ainult õpetaja, Jumala, kes on ise vaba, õpetada teistele sisemist vabadust. Sellist asja ei saa mingisuguse ühe sessiooniga õppida, ühe õppetunniga, nagu keegi õpib näiteks ajaloo tunnis, vaid see on teatav oskus, mida saab ainult suhetes õppida, läbides teistega. Siin on paradoks, et õpetaja, kes tahab olla edukas, peab laskma õpilasel olla ka vaba. Ning kokkuvõtteks meil on lootus, et meie hariduslikud pingutused kannavad vilja murdmaks nartsistliku korruptsiooni maailmas. Kui me saavutame sisemise vabaduse, siis me saame murda nartsistliku korruptsiooni ahela maailmas ning õpetajad ning õpilased saavad püüelda selle poole, kui juhtkond on vaba nartsismi haigusest. Nii et Maas, psühholoog, võttis selle kokku öeldes, et nartsismi ei tohiks lasta jõuda võimule. Ning tal oli kuulus ütlus, tähendab, püha Serafin ütles nii, et saavuta rahu ning tuhanded su ümber saavad päästetud. Aitäh! Thank you very much, Krista. Thank you very much. I think what you propose is suur aitäh ettekande eest. Something quite important. I guess I was going to ask how do you see. Ma arvan, et see, mis te panite ette, on midagi väga tähtsat. Ning ma tahtsin teilt küsida. Kuidas te, mida te arvate uut tüüpi juhtimisest?
uut tüüpi juhtimisest, mida võib toita, nii-öelda, mida te arvate õigeusu lähenemisest haridusele? Ja haridusest, mis põhineb teie välja toodud punktidel. Kas te võiksite seda kommenteerida paari sõnaga? Ja suur tänu küsimuse eest. Ma hakkasin rääkima püha Siluani arusaamast, jumalast kui õpetajast, kes ei suru meile midagi peale. Tegin seda väga abstraktsel viisil. Ning siis ütlesin, et meie jaoks on see väljakutse, sest mitmel viisil on nii, et meie haridussüsteemid sunnivad asju õpilastele peale ning lapsed kohanduvad sellega, sest nad mõistavad, et nad peavad tegema seda, mida neilt oodatakse. Et meie kogu meie süsteem tekitab sellist nartsistlikku käitumishäiret, sest me oleme rahul, sest lapsed teevad, mida me neilt paluvad. Nemad saavad tunnustust, sest nad teevad seda, mida me neilt teha käseme. Nii et lapsed ei saa tegelikult aru, kes nad on, ega ka sellest aru, kes meie oleme. See on väljakutse, mida ei saa kindlasti ühe päeva või ühe tunniga lahendada. Professor Papadopoulos on siin, kes saaks sellest kindlasti väga palju rohkem rääkida. See küsimus jääb meiega täpselt nii, nagu ka eelmine ettekandja rääkis, et iga päev me õpime ja pistame rinda raskustega. Ja et paari sõnaga öeldes, mitte haridus, vaid maluduksun. Mõlemat on raske tõlkida. Tsiung, pitsiung. Nii et siin on nagu vahe, et kas teile tuubitakse infot pähe. Nii et asja ei ole mitte niivõrd õpetamises kui suhtes. Näiteks, kui vaatleme püha Siluani, Jumal on meid loonud vabaks, jäädes ise vabaks. Me saame olla vabad igasugusest nartsistlikust tõukest. See tähendab seda, et õpetajad ja lapsevanemad peavad tõesti püüdlema selle poole, et selles vabaduses olla Jumala sarnane. Paljud teoloogid ütlevad, et me peaksime üritama olla Jumala kuju sarnane. See viitab ka vabadusele. Jumal on vaba. Ja kui meid luuakse tema sarnaseks, siis ta annab meile ka vabaduse kingituse. Ning kõike seda saame me koguda ainult suheldes teistega. Me ei saa seda õppida kuskilt õpikust. Me peame seda õppima teistega lävides. Kui probleem suhetes õpilase õpetaja, lapsevanema ja lapsevahel on, et kui teil satub näiteks liiva suhu, siis kui te võileiba sööte, siis see rikub kogu võileiva maitse. Ka meie suhted ei ole vabad sellistest meie vääradest ootustest teiste suhtes. Me peame teadma, kes me ise oleme. Ka iidsetes kirjutistes on öeldud, et tunne ise ennast. Mis on siin lahenduseks? Õigeusus on selleks pidev püüdlemine, pidev paremaks saamise üritamine ja see pöörab selle mõtte teistpidi. Paljud inimesed mõtlevad, et ma juhin maailma, ma muudan maailma, päästan maailma, hakkan uut tööd tegema, kohe tean, mida teha ja kolleegid teevad samuti, mis seal teha tuleb. Kuid sõrm näitab ise enda poole. Kõigepealt tuleb leida vabadus ise endas ning seejärel hakkab õige juhtimine teist välja voogama läbi selle vabaduse. Ning näiteks on ka rünnatud ambitsioonikust preestrite seas, et preester peab olema vaba ambitsioonidest. Me elame muidugi ühiskonnas, kus inimesi õhutatakse olema ambitsioonikad. Tahaksin siin ka mainida, mina tulen Bulgaariast, teie riik on sarnane, endine nõukogude riik ning kuidagi tuleb sobituda
erinevatesse rühmadesse. Ning nüüd öeldakse meile tänapäeva maailmas, et me peame olema indiviidid, kes peaks just kui maailma probleemid ise lahendama. Ning nüüd on näha, et eri ühiskonnad peavad kohanduma. Eelnevalt nõukogude ajal oli rõhk kogukonnal või grupil, nüüd on aga rõhk indiviidil ning rõhutatakse indiviidi arengut. Samal ajal, näiteks komsomoli aegadel, rõhutati just grupi arengut. Kuidas aga see õigeusklik visioon seostub meie igapäeva eluga, kui nüüd pärast seda, kui me oleme kommunismist üle läinud demokraatiale? Seda kõike võiks loomulikult veel palju siin konverentsil arutada. Ma ei oska sellele vastust anda, kuid tahaksin teada, mida teie arvate sellest ja sellest, et pidada.